Ko e siʻi ngaahi faʻē tokolahi ʻa e ngaahi fānau ni, naʻa nau tauʻolunga pea nau tokoni kia Seini ʻi hono paotoloaki mai ʻo Maʻimoa. Ko ia ʻoku ou kole atu, ko Tuʻihuo, ke ʻomai pē muʻa ha kiʻi faingamālie. Neongo pē ʻoku ngali pehē today, ka naʻe pehē yesterday. Lolotonga e talifaki e taʻalunga ko eni ʻa e ngaahi faʻē ko Tuʻihuo, ʻoku te manatu ai ki he hauhau ʻo ʻetau faʻahau. ʻEtau fakaholo atu mo e fakatau tikite ko e faiva club. Tau fakaholo, fakaholo atu, atu, pea maʻu ʻetau fakanofonofo. Engingi hake screen, ko e fuʻu faiva tēvolo ia. ʻOku ou tui pē ko Tuʻihuo ko e kalate eni ʻe vakai ki ai e matanga he houa ko eni. Tauʻolunga e ngaahi faʻē ki he taʻanga ʻoku pehē ko e fekau hono 11. Ngata pē ʻilo ʻa ko Tuʻihuo he 10. Ko e fekau hono 11, ʻikai ʻaki hoʻo ʻilo ʻo teʻeki ʻaki hoʻo ifo. Tā fasi. Ka tā ko e pasipasi mai ʻa e ngaahi faʻē ko eni, te nau fakakātoa e tauʻolunga ki he fekau hono 11. ʻOku ou kole atu ki he security ke pukepuke e ngaahi hoa, ʻoku ʻikai ngofua tulafale ia. Toki tulafale ʻosi ʻa e kātoanga, ka tukuange ha kiʻi faingamālie. Kole mai he māhenga, ʻikai ke ngofua e fakapale, nau fie fakameʻite pē nautolu ki he pilinisesi. Tuku mai e taʻanga, fekau hono 11. Te nofo mo toe pasipasi mai ngaahi faʻē ko eni. Fakamālō atu. Teʻeki ai ke ʻosi lelei e fasi mo Tuihuo. Ko e takai hoko tonu ke fai e yoga mo e zumba, ke lahi mai.